Mane dak Aron Barim, ladak kachingrum amei, neliphan Seman Peng Ave Sarpo nanghanglo, neli dak nangduninglo, lapen longle apot ta neli si akejoi pen People of Purthimi akemang along pachetongdunsi, latum aphan longle patta kejoi piponlo, don 300 sose abangphu bangphi atum aphan longle patta kejoi pilo. Lapen ke dak Aron Barim atum aphan ilitum choro nangji, ladak interstate border Nagaland adui lo, laso adui je thirthip thirkluk pen ka ladak kedoji aphansi neli choningri kanglo. Lapen ke alanglitum aphan isi kachoningri abang ke lapu heno, dak alanglitum aphan longle patta pilo seta along kaprek latum jor longle aphansi neli choningri kanglo. Je along kaprek jorlo pulote alangtum apatta abang ke itum Karbi Anglong Autonomous Council pen cancel detpo. Lasi dak abang ke, ladak abang ke mama patta kipi an ta ilitum Inglong aso atum aphansi patta kipi. Lasi dak jate ilitum dak adui abang ke kethirthipji aphansi neli dak longle patta kipi. Lasi alangtum aphan chorolo, Molen Teron akehai pen chenglok alanglitum a-team ladak kedo-an atum aphan neli dak amekar kedo-an aphan ta ning aklong pen chorolo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen pipi asai angdeng ma keklem ponji, ba pipi ma kerapdun nangji, ladak laso aklim, je thengpi aklim akejoi pen kipi pen chenglok, lapen thesere thekengbong aklim akejoi pen kipi pen chenglok, lahai tame avar sai tame neli piponpo pusi kangdak pon. Pini nelitum particularly pini ajaimek abang ke lasonlo je nelitum aphan kedamtang arni, nelitum Karbi Rongbarim aphan panong pen, Purthimi akemang ahut, nelitum aphan akejoi pen longle patta nangpiponlo dak Lahorijan town angbong. Hako pen dak Karbi arongsopi do, laso ancestral alon, a-land along abangsi ancestral hai pu phi akai ahut pen alongle alongsi nelitum rongsopi chokimlo, laso along CEM sir ta nang identify lo, nang chalk out lo, nang acknowledge lo, nelitum aphan respect nangpilo, laso atengsi, longle apatta sitame, kejoi pen nelitum aphan nangronpon, laso ning karong pensi nelitum tame arnisi ke sir nangliphan nelitum ajat le nangchihodai thekthe, pi thekthe pusitame nangli nelitum arong nangji pu laso program atengsi pini abang derchetlo, non arve ta arve apor, patu vehe ta arve jang, oi pusitame pini abang ke arni ta arnam arni ta nangchidondun asonlo, ning aronglo, pini abang program chunlo, CEM sir ta Team Karbi Anglong atum ta vanglo, alanglitum abang non, nane parliamentary meeting do bom asi dak pen dam-ik-etlo. Lasi pini nelitum pini pen jitu Karbi Anglong aphan isi message kipi kangtung ke lalo je aphrang phrang ke Lahorijan lapen Khatkhati pulote nongno aloksi ilitum karjulonglo je ok kevai kachijor pen chenglok hala stage pen ok kevai, kachijor pen chenglok dak la drugs a-peddler, di drugs lapen murder a-case punoi, kidnapping a-case punoi, Lahorijan pen Khatkhati ke nongme pu ke avelo. Dak longle kejor pen chenglok mafia dalal kadokave pen chingvui sai adim ladak ke. Voiphit seta la-an arongsopi ke ante komatlo amurappi ke. Nelitum ta mathalo, bihek pensi laso problem abang nelitum ta research bom dam bomlo, amatsi nelitum ta last goithoi ke mathalo je ahem amalik avedet apotsi, ahem ahemphu avedet apotsi la-an laso pirthe heno daklo pu. Nelitum abang last abang isi result longlo. Laso atengsi nelitum rongsopi senglo, pini arni dak ilitum a-Karbi Anglong a-guardian, ilitum Karbi akhei henlo. Lasi a-guardian kave ahem pulote ning hang abang aling pu. Lasi pini abang ke ilitum amalik atum vangtanglo, amalik atum alongle phelang ahem chi-umri tanglo, amalik atum nangdotanglo, hem ahemphu atum dolo, lasi pini arni pen ke ladak hoitu penang an akhei atum tame dak tebok terai atum tame first ke misunderstanding dolo nelitum anta. Je longle kithi henten pine pu isi abang ke halatum ta kaphere alongsi dolo. Laso society abang manghu phrong asonlo amatsi lason apor ahut nelitum ta mathalo je nelitum ahin pensi jongsi a-problem keklang pulote nelitum amat laso problem ke chepangsamji. Jo, nelitum a-target abang lalo. Jongsi nelitum aphan longle kithisi nangkekoi pulote laso society nelitum aphan nang support ma nang support pe ma dak Nagaland border asor dak Karbi arongsopi kaprek kaprek akhei atum adim de dak ke. Kipu parlang oli ilitum si monit kimi nangnak ho pini arni ke. Sa ilitum non Violet Baideo pen chenglok dak don pharo pharo sose dak lapen ke dak mane social worker atum ta dak dopik dak ilitum aphan nangcherapdun. Lasi kadokave ajakong pen ilitum ladak pini arni laso angdeng an nanglelo, ilitum dak isi a-pillar ason lo, ma CEM sir keputikang ason. Laso arong ke Karbi Rongbarim ke isi Karbi akhei, Karbi Anglong a-pillar ason lo, border a-pillar lo lake. Lasi pillar binong lo lake. Lasi ove pharo ove suri tame dopo laso arong ke. Lapen nelitum seta matha thipsi do, well trained person hedi. Nelitum ta lasonsi do, ladak kadokave ta isi a-sentiment, isi a-emotion pensi kedo. Lasi longle phelang pine jordetna, pavirdetna pu abangke nelitum ahin pensi Karbi akhei atum aphan abangke ako lamchak kipi thulo, je dak ke kejor adim pu ke kali, nelitum ke la-an sose si kepangrum thusi, an sose keklemji aphan dak center kurilo, nelitum ako angbong angbong ako la-an sose thai thulang, Karbi akhei aphan welcome po, lapen ke Karbi Anglong border abang protect po. Lasi non pini arni laso a-area la-an along no kedo Lahorijan along pusitame pini nelitum chiklo jon throksi lo, nelitum ladak jitu Karbi akhei atum dak kaike ta jo pedap ta ladak kedo do, laso pen det ke nanglitum news along na seta kelongkom je Naga Lahorijan along ba Khatkhati along drugs kinep pu abangke do do. Sitame aphrang pen le compare lote percentage down piklo non ke. Athe tebok terai drugs mafia atum anta kadeli. Non dak Karbi atum vangtanglo pen latum along ke chaidunde pu ahisap pensi. Di, laso along pen chisai bom, chisai bomlo lasi. Lahorijan Khatkhati ta pini arni ke akaprek kaprek adim ason isi anongme sitame vangpo pen Rongbarim ke nelitum ta Karbi Anglong angbong akeheno nai adim si ke-choose lo. Laso rongsopi kesengji aphan. Laso akeheno nai adim si nelitum ke kepameji aphan. Garbage pen builun adim si, aketer ker pen builun adim si kepangthiri asai si nelitum keklem. Lasi nane ke Karbi akhei det halahai along ke Karbi a-voice pado nang seta dak abangke pi pusi kaprek alam akita sapsup endun nangkok mane ladak abangke bang akhei si 100% pule pudet ne. Son adim si nelitum dak rong keseng lasi asap sap ke non kecheng ahut ta milai nangkoklo pen cosmopolitan area binak, town area binak amatsi ladak abangke nelitum pu mili juli pu dopo nangkoklo. Lasi